Gua lihat lu udah pada besar. Wah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa? Ada apa lu? Ini kenapa? Jangan ngerokok. Kenapa? Kalau mati dibakar. Iya, jangan ngerokok. Lu pilih yang mana? Lu pilih yang mana? Mau dibakar emang? Eh, kunyum. Iya. Rokok kalau mati mau dibakar. Kalau nggak dibakar, kok bisa pakai apa? Iya, udah jangan ngerokok makanya. Tangan dulu, gua. Woi, balik bego. Bagus, bagus. Lu ngajinya di mana? Itu gua yang bener. Ih, malu-malu. Bang Sanip. Emang anak durhaka. Bang Sanip. Bang Sanip. Itu Uwa itu. Ini uang. Uwa satu apa Uwa dua? Wah, wah. Iya. Hei, Eh, Sanip, Sandi, Sami, yeay. Namanya Sami. Hari ini mah. Sanip, Sandi, Sami. Iya udah. Lu tiga saudara. Iya, Wak. Maaf, Wak. Nih gua mau tanya nih. Iya, Wak. Lu ngaji sekolah gua didik. Iya, Wak. Udah sampai di mana pelajaran Tuh, lu? sampai Nggak bisa. Saya sampai kemarin. Hah? Bisa sampai saya paling itu ngaji. Coba kalau lu bener-bener udah pada pinter. Ayo, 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 ya, lu dulu. Alif lempeng nuba bengkok, nasi mateng tinggal nyendok. Bukan itu. Coba lu. Alif pata'a, Pata'a. alif kasroi, Kasroi. alif doma'u ya kalau adanya gocapan mah karena kesini lu. Oh, itu ngaji. Pinter-pinter amat itu anak muridnya. Salah. Lu Neng, coba Neng. Apa, Pak? Saya ngaji bagaimana ya? Sampai di mana? Saya kemarin mengaji udah nyampe sono, Pak. Nyampe di mana? Nyampe di Grogol. Di Grogol. Iya. Lu ngaji. Kok ke bawah si Sanip? Nih dengerin kalau bapak lagi ngajar. Iya, Pak, iya, jangan Pak. tidur mulu. Iya, Pak. Iya, Pak, maaf, Sebab Pak. yang namanya huruf itu berapa huruf sampai ke Z? Iya, Pak. Iya. Alif, ba, ta, dan seterusnya. Iya, Pak. Nah, habis alif apa? Apa? Ba. Nah, kalau baca ba itu harus ada kasronya. Iya, Pak. Ba dua di atas ban, ba dua di atas bin, Bin. ban dua di atas bun, ban dalam disambel sabun. Wah, aku gua yang bener ngajarin atuh. Kita Hah? juga makan pada gebleng. Gua aja begitu ngajarinnya. Gua kata ke apa? Kalau pagi Lah, gua emang kasih kenapa? sarapan nasi uduk, lu mah dikasih proma sama sambal tauco. Begini jadinya, wah lu. Lah, lu kudu tahu. Coba, lu duduk di depan. Saya, siapa? Saya. Lu bertiga. Oh, saya bertiga. Dek. Duduk. Ada apa? Hei, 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 hei. Sini, ngapain situ? Lu mah tolol, Sanip. Lu mau kemarin si Surya, gua tahu. Bacanya. Nah, ini hitung-hitungan. Lu orang bertiga biar supaya tanggap cekatan, biar supaya tahu. Ya, Wak. Hitung ya. Ya, Wak. 1, 2, 3. Dari mana dulu? Dari Sanip dulu, Wak. Ya, hitung ya. Berhitung. Lu mah nggak jelas, nggak benar. Suruh hitung, hitung. Eh, apaan emang? Apaan? Eh, yang jelas. Ya. Nah, begitu. Dari sini lagi, Pak. Wak, Siap. Dari sini, Wak, dari Sandi, Wak. Siap. Siap. Dari Sandi. Berhitung. 1, 2. 3, 2. Heh, heh, heh. Dari 1, 2, 3. Hitung, hitung. Berhitung. 3, 2. 1. Eh. 2, 2, wow, 2. Berhitung. 4. Hitungnya bagus. Berhitung. 6. 7. 8. Eh, hitung, hitung. Wah, wah. Aduh, gara-gara lu bang yang bener bang. Dari Sandi, Pak. gua. Satu. Bagus. Dua. Tiga. Dua. Lu yang benar. Dua. Harus ada iramanya tahu. Tuh, ada nadanya enak. Lu mah suara lu kayak kentut sih. Berhitung. Dua. Nggak sakit. Dari lu nggak sakit tuh ah. Baik. Dua. Kagak sakit. Bangun. Bangun. Diri. Emang budek sih, emang kalau kuping lu budek. Diri. Ayo berbaris. Ya saya depan. Ini dulu depan, sana belakang. Siap ya. Saya di sini. Iya, ayo. Beradab. Sikap. Maju jangan. Maju jangan. Sani mah bego, Sani mah kata dibilang maju jangan. Jangan. Jangan maju. Gua bilang apa? Lu kenapa nindak lu? Sikap. Siap. Lencang kiri. Mana tuh luhur? Ngapain? Woi. Ah, tete lu ini aduh masya Allah, Sani. Ayo. Depan lagi. Sikap, tegak. Hadap kiri. Hadap kiri. Yang benar apa Sani? Yang benar. Benar. Sikap tegak. Hadap kiri. Sono. Bego. Ayo. Maju jalan. Inilah anak buah saya yang sedang Kagak sakit, Pak. Kagak. Hei! Adi! Iya, Pak. Apa itu joget-joget? Iya, Pak. Tuh, kata Sani suruh joget, Pak. Siapa yang ngajarin joget-joget begitu? Wah, Sani. Sanip, saya disuruh si Sanip, katanya joget aja. Belajar itu mesti yang jelas, yang tepat. Kan Sani kata gua suruh gerak jalan. Ya. Kata dia jangan ikutin. Kata dia joget aja joget, aja joget. Itu kata dia. Kata dia. Sanip, Mulai lagi. Siap. Belok kiri, siap. Jalan. Gerak. Meci sini, Mbak Meci. Wah, atau kita menarik kagak boleh joget. Wah, kenapa joget? Tadi wah, Tadi begini-begini. Nah, Cici Rosita no, ada di depan no. Bapak PA anak PA ini mah. Aduh, terima kasih. Ayu, Yu, Arul. Wah, men. Cici kerakam di situ. Wah, jiwa curang. Atau lu jangan kagak. Wah, tuh ada si Sarul no. Rol, atuh lu beli naturong ini. Rol. Kamar gua panjang, Rol. Lu beli satu doang. Saya lagi bicara. Ya wah, mangap wah, mangap. Kalian itu harus hati-hati. Ya wah. Karena zaman penjajahan sekarang, di mana setiap perbatasan itu pasti dijaga. Ngerti? Nah, lu udah beberapa tahun. Ya wah. Tuh, mulai. Ye, Pak. Alah, ini Pak. Oh, ini kenapa kok begini? Selfie, ada apa kalian datang-datang menjatuhkan air mata? Hah? Cik, Iya. Coba jelasin. kedatangan saya ke sini mau ngasih tahu sama Cing Iya, masalah apa? kalau kami sekeluarga dipukulin. Ya apa? Ade lu, baru aja 10 tahun ayahmu ditembak sama para kaum kompeni. Si Dedi dibawa sama antek-anteknya Tuan Dempung. Oh, jadi abang lu dibawa sama antek-antek company. Iya. Dasar kurang ajar. Terus bagaimana ibu lu? Ibu ada di rumah, tolongin saya, Cing. Udah tenang dulu, tenang. Udah. Iya. Sekarang gini, lu ajak istirahat dulu. Lu ajak istirahat. Ini masak apa? Masya Allah. Sandi, sini. Abang lu sekarang dalam keadaan koma dan darurat. Sebab dia sekarang dibawa sama kocok-kocoknya tuan tanah. Sekarang lu jangan lama di rumah. Ayo, kita bela si Dedi biar supaya keluar. Ayo berangkat sekarang. kawasan-kawasan darurat. Penjaganya di kanan dan di kiri, apalagi yang namanya pintu penjara. Lu hati-hati ya. Sekarang lu masuk berdua sama gua. Nanti ketika ketemu si Dedi, lu bawa ya. Baik. Dedi, bangun nak. Dedi, Dedi, bangun. Dedi, bangun. Andala, sini. Kenapa saya ada di mari, Cik? Udah, tenang dulu. Mandala, bangun anak. Bangun. Nah, selfie. Ini adekmu sudah diketemukan. Sekarang udah saya bawa kemarin. Duduk dong. Sekarang Pak Haji mau tanya. Apa yang jadi masalah lu sampai ada di dalam penjara? Tolong dijelaskan. Cing. Antek-anteknya Tuan Depuk datang ke rumah tangga Mandala. Iya. Lalu Dengan beribu alasan dia menagih upeti, tapi di ujungnya dia memaksa untuk menjual tanah orang tua saya almarhum. itu namanya pemerasan. Betul, Cing. Lalu Terjadilah pertengkaran, akhirnya apalah daya saya hanya seorang diri. Saya dibawa ke penjara Tuan Tanah. Oh, jadi lu dipaksa. Saya dipaksa, Cing. Kenapa sampai bisa dipaksa? Saya nggak habis pikir, Cing. Itu karena Tuan Tanah ingin menguasai tanah-tanah orang pribumi dan untuk menjadikan bentengannya. Oh, mau ngebekot semua tanah yang Iya. ada di daerah lu. Dia Udah dengan- sekarang begini. Bagaimana, Cing? Gua singkat waktu ngelihat keadaan lu juga darurat. Ingat bahwa sebelum tahun 45 itu memang penjajahan sangat keras sekali. Tanpa memandang bulu, tanpa memandang pribumi. Nah, inilah buktinya. Sebab pada waktu itu penjajah sangatlah kasar sekali terhadap pribumi. Betul, Cing. Mandala, Saya, Cing. Ilmu jin yang ada di Cing akan diturunkan. Terima kasih. Lu Cing. sekarang masuk ke daerah Chandra di muka. Lu bakal gua mandiin nanti. Terima kasih, Cing. Kapan? Ayo, berangkat ke Gunung Chandra di muka. Terima kasih, Cing. Ayo, berangkat. Oh. Apa udah sampai kita, Cing? Nah, ini sudah sampai di Kali Keramat. Betul, Cing. Kamu harus mandi dulu untuk menyucikan diri. Siap, Cing. Ya, Saya masuk ke dalam, harus mandi, Cing. baik. Kalau begitu sekarang buka baju, mandi. Nanti saya wafatin. Auzubillahiminasyaitonirrajim. Sandi, Sandi, awasin. Biarkan semua ini, biar supaya airnya bersih. Tidak sia-sia saya memberikan air. Mandi dong. Nah, gue diam. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwata illa billah. Ayo, ayo. Bangunlah. Dasarnya sembuh, kamu harus sembuh. Bangkitlah jiwa ragamu sebagai dirgahayu kemerdekaan tahun 45 sekarang. Bangun. Buka bajumu. Mandala, sekarang kamu sudah mandi di sumur keramat. Sekarang kamu saya akan uji coba. Ilmu kanuragaan saya sudah kasih. Ilmu luar maupun ilmu dalam. Sandi, coba. Sudah cukup, Mandala. Ini percobaan. Ketika nanti ketemu lawan yang seimbang dan setimpal, barulah kalian buka semua. Sandi, kamu udah waktunya harus bisa memberantas para kaum-kaum kompeni yang selama ini selalu menjajah, yang pada akhirnya tertularlah bangsa negara Indonesia pun ikut serta. Ya, sekarang kamu ini saya kasihkan selendang merah putih ini. Sebagaimana kamu sebagai pejuang, ya, gunakan di kepalamu. Sandi, kamu ikut sekarang dengan Mandala. Apapun yang terjadi jangan sampai tertinggal. Cing, terima Iya. kasih banyak Cing udah mau merawat saya. Saya juga punya niat tekad untuk menyadarkan orang-orang pribumi sebenarnya, Cing. Bagus. Karena mereka-mereka itu kerja sama antek-anteknya tuan tanah. Mereka belum pada sadar, Tong. Iya, Cing. Sebab yang namanya kesadaran itu banyak halnya. Sadar diri, sadar iman, sadar jiwa. Semuanya harus mempunyai. Apa artinya banyak dunia juga? Kalau memang kita hidup nanti bakal sengsara di akhirat. Ya, tunjukkan jiwa satriamu Siap, Cing. Terima sebagai dirhai. Berangkatlah sekarang, Saya mohon izin, Cing. selamatkan semua bangsa ini. Waalaikumsalam. Baiklah, anak didik saya dan keponakan saya sekarang sedang berangkat untuk menumpas kejahatan. Saya akan tunggu pengabaran. Ya, iyalah. Tadi mah nggak usah keluar ya, saya udah pagi. Yalah, saya jadi apa ini ya? Jadi orang kaya, kagak punya pembantu, kagak punya anak. Yalah, sedih banget ya. Iya. Di abang loncok banget. Tetangga sih usil jasa. Saya mau panggil laki saya lah. Papi. Lah, papi. Papi. Ih, papi budak banget ya. Ini hari seumur-umur baru ini gua peran jam 2 baru dikeluarin. Iya. Mana-mana udah ngantuk. Enggak, kata pimpinan jam 2 udahan, ini jam 2 gua keluar. Mana pimpinan yang diomong lah. Papi. Oh, iya. Papi, kenapa sih kita kaya tapi kagak punya anak? Hah? Punya pembantu. Lu nya kurang nonggeng. Gua kalau lu nonggeng mah berapa tuh omongan? Ya kan saya belum bisa apa-apa. Belum bisa apa-apa. Iya. Itu dua yang kling siapa? Itu mah adek saya. Oh, adek. Nih, waktu udah malam, udah kita jangan banyak omong. Iya. Perabotan banyak yang kurang. Iya, saya mau belanja baju ya. Iya. Loh, baju lu udah pada gembel lah. Iya. Malu orang kaya banyak gembel. Iya, malu sama Sekarang baju. udah nggak usah lama, kita jalan ke pasar. Iya.